صوتي واضح؟ دكتورة، دكتورة، بس رحنا إحنا على القاعة، ما كنتي موجودة، ما في محاضرة بالقاعة. يا جماعة إحنا لأنه تعرفين إحنا على المدمج، إحنا الأربعاء هذا الاثنين القادم أونلاين، يعني إحنا الأسبوع هذا أعطينا الاثنين وجاهي، تمام؟ الأربعاء بكون أونلاين، الأسبوع الجاي رح يكون الأربعاء وجاهي والاثنين online. Okay؟ Okay تمام، okay تمام، شكرا. Okay طيب، في نهاية المحاضرة السابقة بلشنا نحكي على ال types of economic evaluations، وبلشنا بهذا ال slide نرجع نحكي عنه لأنه كثير يعني مهم هذا ال slide. مهم من حيث إنه بوضح لنا شو هو ال full، خلينا نقول economic evaluation. لما نقول full طبعا، واللي ممكن يكون إذا كان يعني applied لل pharmaceutical product or services بيكون full pharmacoeconomic evaluation. هو ما حيكون full pharmacoeconomic evaluation إلا إذا كان بحقق لنا هدول الشرطين، are both costs and outcomes of alternatives assessed. إذا كان جواب yes وفعلا فعلا إحنا عملنا assessment to both costs and outcomes، بالإضافة إنه أن يكون at least two alternatives، إنه is the comparison of two or more alternatives. فإذا كان الجواب لهدول ال two conditions yes، ساعتها بكون عنا full economic evaluation. رح نحكي عنهم كلهم إن شاء الله in details. ال cost consequences analysis رح نحكي عنه على السريع، هو يعني حنحكي شو هو بيختلف عن باقي pharmacoeconomic evaluations. حنحكي cost minimization اليوم، وال cost effectiveness analysis، cost utility analysis، وال cost benefit analysis. هلا إذا كان إحنا عنا الجواب yes لأنه both costs and outcomes are assessed لكن for only one alternative، بحيث إنه الجواب لهذا ال condition no، وبالتالي إحنا عم نحكي عن partial evaluation، وهو عبارة عن إيش؟ Cost outcome description for one alternative. إنه أنا أجيب one alternative، one treatment، one service، وأشوف لها ال cost وأشوف لها ال consequences، لكن ما في عندي أنا comparison، ما في عندي أنا مقارنة، وبالتالي هذا partial evaluation. لاحظوا الوحيد اللي full economic evaluation اللي بيحقق هدول ال two conditions، لكن all others هم عبارة عن إيش؟ All others هم عبارة عن partial evaluations. فإذا كان عندنا cost and outcome description for only one alternative هو cost outcome description. هلا يعني only for one alternative، إذا كان هو description for only one alternative، تمام؟ بس إذا كان description لل cost بده يكون cost description، إذا كان description لل outcome بيكون هو إيش؟ Outcome description. هدول الاثنين يعني بنقدر نقول إنهم ما حققوا ولا شرط، يعني هم ما حققوا ولا شرط، هم يعني قاسوا إما ال cost وإما ال outcome، ما قاسوهم الاثنين مع بعض، وما كان عندنا only خلينا نقول one alternative or one intervention، one treatment. فإذا كان ال partial evaluation فقط لل cost بنسميه cost description، وإذا كان عندنا أو cost analysis وهو partial evaluation، sorry، cost description، وإذا كان عندنا ال description only لل outcome بكون عندنا outcome description for only one alternative. هلا بالنسبة لل cost description حكينا في عندنا common type بال economic evaluations. طبعا هو not a full خلينا نقول economic evaluation، لأنه هو معني only with cost for only one alternative. فهذا ال cost of illness بيكون في عندنا عملية description لل burden أو ال cost of illness. هو صحيح إنه partial evaluation، لكنه طبعا هون evaluation، sorry، صحيح إنه هو partial evaluation لكنه له applications حنحكي عنها اليوم. ال cost of illness هو special type من ال economic evaluations، أي نعم هو not خلينا نقول a full full economic evaluation، لكنه له applications حنحكي عنها اليوم عن ال cost of illness. فهلا إذا كان عنا حقق الشرط إنه في عنا two alternatives، لكن إنه ما حقق الشرط إنه both costs and outcomes are assessed، بحيث إنه إما إنه قارنا ال cost for two alternatives or more، two or more alternatives، أو إنه قارنا ال outcomes for two or more alternatives، برضه هو partial evaluation. إذا قارن عنا ال cost فهو cost analysis. طبعا هون يعني بيفرق عن اللي قبله، هون كان cost description لكن هون كان cost analysis. دائما ال analysis لما يكون في عنا ايش احنا مقارنة. فهو اذا كان في عنا حقق هذا الشرط انه في عندي two alternatives بس انه كان معني فقط بجانب ال cost، فهو cost analysis وهدفه هو مقارنة ال cost، و by default رح يكون يعني التوجه باختيار ال cheaper او ال cheapest. فإذا كان في عنا more than خلينا نقول two alternatives، في عنا لما إذا كان عنا هي مجرد مقارنة لل consequences أو لل outcomes، مقارنة لل efficacy، مقارنة لل effectiveness، فهذا هو efficacy أو effectiveness أو outcomes analysis. هو معني فقط بمقارنة إيش ال outcomes، ما بقيس عنا، ما بيعمل assessment لل cost. فهو حقق إنه في عنا at least two alternatives، لكنه ما حقق إنه نعمل assessment for both costs and consequences in the same analysis. فزي ما انتم شايفين إما حيكون عنا outcome description for only one alternative، cause description for only one alternative، أو one illness بيكون اسمه cause of illness. ممكن يكون efficacy analysis for at least two alternatives، وفي عنا ممكن يكون cost analysis for at least two alternatives. جميعهم هم partial evaluations. ممكن يكون زي ما قلنا cost outcome description for only outcome، لكن ما رح يكون full economic sorry for only one alternative، لكنه ما رح يكون full economic evaluation إلا إذا عمل assessment for both cost and consequences for at least two alternatives. هدول هم كل أنواع كل الخيارات اللي ممكن تشوفوها بال healthcare evaluations. طيب خلينا نشوف بال cost of illness analysis اللي هو حكينا عنه، هو عبارة عن partial evaluation، وهو عبارة عن إيش cost description for a particular disease. هو يعني بدل ما نحكي إنه for a particular intervention or service، إحنا هلا بنحكي عن cost description for a particular disease، طبعا from a particular perspective. ف cost of illness analysis although it is a partial evaluation، لكن في له applications مهمة. هو involves identifying all direct and indirect costs of a particular disease or illness. إحنا عنا diabetes، cancer، حسب شو هو ال disease اللي إحنا interested بدنا نحسب له ال cost طبعا حسب ال perspective أو ال burden. تمام، إحنا بنعمل cost of illness analysis. ممكن نعمل cost of illness analysis from the patient perspective، ممكن from the payer perspective، ممكن from provider perspective، from the healthcare system perspective، وممكن نروح للشيء اللي بيشمل الجميع اللي هو society perspective. فإحنا من يعني بحساب ال cost of illness بنشوف كل أنواع ال cost من ال direct وال indirect، direct medical and non-medical، وال indirect اللي associated with a particular disease from a particular perspective. طيب زي ما قلنا هو partial evaluation، لكن هو مهم. Mainly ال two major applications لل cost of illness analysis هم كالتالي. أول application لإلي إنه أنا إذا في عندي disease معين أنا interested بإني أنا أعمل prevention، أنا بهمني أعرف ال cost of illness عشان أعرف أنا ال prevention strategy أو ال prevention treatment لإله. تمام، لما أحسب لها ال cost مقارنة بال cost of illness إنه كيف بتكون ال comparison. يعني أنا بهمني إني أنا لما يكون في عندي prevention strategy أو prevention treatment إنه ال cost لإلها، يعني ال logic شو بقول إنه يكون أقل من ال burden أو ال cost of the illness اللي أنا بدي أعمله prevention. لأنه إذا كان أنا عندي ال cost of the prevention strategy أو treatment أعلى من ال cost of illness itself، ساعتها هذا شيء يعني غير منطقي إني أنا أروح أعمل prevention وأدفع أكثر من ال cost of illness نفسه. فأنا بهمني ال cost of illness أو ال burden of the disease حتى إني أقارنه مع ال cost of the prevention strategy. المفروض تكون أقل منه بكتير حتى إنه يكون الشيء طبعا reasonable. يعني أنا لما أقول إنه عم بحكي عن colon cancer، لما أقول colon cancer بكلف خلينا نقول from the perspective of خلينا نقول healthcare system in Jordan، مثلا نقول إنه بكلف خلينا نقول 10 million per year. تمام، مثلا أرقام من عندي أنا بعطي 10 million per year. هلا واحدة من ال prevention strategy لإله اللي هي طبعا early عشان early detection، اللي هو إنه نعمل اللي هي occult blood test، اللي هي طبعا عشان نعمل early، هي screening طبعا لكل أعمارهم فوق 40، وهي screening strategy هدفها إنه early detection لل colon cancer، وبالتالي إنه نمنع ال progression لإله. فلو قلنا إنه لو بدنا ننفذ هاي الاستراتيجي اللي هي ال occult blood test، فإنه هذا بتكلف مثلا لو قلنا بتكلف 1 مليون، تمام؟ فساعتها احنا بنقول okay احنا بندفع 1 مليون، لكن ال burden of illness مثلا 10 millions او 20 مليون، ساعتها نوعا ما reasonable. لكن لو قلنا انه انا لو بدي اطبقها على كل اللي اعمارهم فوق ال40 وهي بتكلفنا مثلا 12 millions وانا ال burden of illness 10 millions، فساعتها بنقول انه لا، هذا مش منطقي انه انا ادفع عشان ال prevention اكثر من ال cost of illness itself. فهي اول application له، اني انا اقارن ال cost of illness مع ال prevention او خلينا نقول preventative strategy لهذا ال illness. فنفس الشيء breast cancer، اني اعمل ماموجرام مثلا، هو طبعا early عشان ال early detection. بدي اقارن انا لو انا بدي اعمله ال early ال mammogram مثلا لكل ال females فوق سن معين قد ايه بكلفني، واقارنه مع ال burden of illness itself واشوف انه reasonable ولا لا. هلا ال application الثاني انه احنا باي country يعني ل decision makers بكون في عنا احنا more than one، اكيد في عنا احنا دائما يعني ال illness، ال diseases، يعني في عنا احنا variety of diseases كلهم بيأثروا، كلهم لهم burden. فانا لما يكون عندي limited resources انا بهمني انه to target the disease or illness اللي associated with the highest or the greatest burden. يعني أنا بدي أعمل prevention strategy، بدي أعمل يعني أعمل يعني resources، education campaigns عشان إني أنا أقلل من disease معين أو أقلل من ال burden ل disease معين. فمين هو ال disease اللي أنا بيسوى أعطيه ال priority؟ أكيد راح يكون ال disease اللي associated with the highest burden. يعني أقول مثلا عنا الإيدز مثلا، وفي عنا مثلا خلينا نقول ال breast cancer. طيب أنا بعمين أشتغل هلأ على مثلا prevention preventive strategies للإيدز مثلا، ولا إني أنا أشتغل على preventive strategy لل خلينا نقول ال breast cancer؟ فحتى أنا آخذ ال decision أنا بهمني أعرف ال cost of illness للإيدز in Jordan وال cost of illness لل breast cancer. أنا بتوقع إنه ال cost of illness لل breast cancer لما نشوف له ال direct وال indirect cost رح يكون يعني أعلى من ال cost of illness للإيدز، وبالتالي أنا ال resource خلينا نقول resource allocation المفروض إنه يكون ال target لإلي هو ال disease اللي له ال highest أو ال higher burden أو economic burden أو cost of illness. فأنا بهمني إني أنا أعرف ال cost of diseases أو ال burden ل different diseases حتى إني أنا أعمل resources allocation بحيث أن أنا إيش to target ال illness أو ال disease اللي associated with the highest خلينا نقول burden أو economic burden أو cost of illness. إحنا ال cost of illness evaluation often referred to as the burden of illness، لأنه فعليا هذا هو إحنا اللي بنقيسه ال economic burden of illness. فزي ما قلنا results in a total cost of a disease that can be compared with the cost of implementing a prevention or treatment strategy. تمام، بهمنا إن يكون هال prevention أو treatment strategy ال cost لها أقل من ال burden of illness وأقل بكتير حتى إنها تكون هي إيش effective، cost effective أو reasonable أصلا إني أنا أعملها application. فهذا هو إنه إحنا اللي بنحكي عنه بال pharmacoeconomic evaluations بشكل عام، إنه دائما ال decisions اللي إحنا بناخدها تكون بناء على لغة الأرقام، بناء على quantified data، إنه إحنا تكون جدوى، في جدوى اقتصادية لأي preventive strategy أو لأي خلينا نقول treatment strategy، new treatment strategy لازم يكون في إلها جدوى اقتصادية. زي موضوع ال vaccination للكوفيد، أنا بهمني إنه أنا لما أطبق برنامج وطني لل vaccination ال cost له ما يكون أكثر من ال cost ال direct وال indirect، ركزوا direct و indirect. لما أقول indirect تذكروا في عنا إحنا morbidity cost، في عنا mortality cost، قديش صار عنا إحنا premature death، سببهم premature خلينا نقول mortality وكان سببها الكوفيد، هي قديش كان ال indirect cost لإلها. فأنا بهمني أحسب ال cost of illness للكوفيد وأقارنه بال cost of خلينا نقول ال vaccination كبرنامج ك national program، وبالتالي أنا بهمني إنه يكون ال cost of ال preventive strategy ال vaccination أقل من ال cost of illness itself. وزي ما قلنا الهدف الثاني إني أنا يساعدني إنه to take a decision about ال resource allocation، أنا لما بدي أنا which disease تمام to target first، مين هو ال disease اللي نعطيه له priority over other diseases، أكيد اللي هو associated with the highest خلينا نقول economic burden. طيب حكينا ال cost of illness هو partial evaluation، يعنى فقط بال cost for one alternative. هلا نيجي نحكي على ال full pharmacoeconomic evaluation أو ال full economic evaluations. في عنا ال cost minimization analysis هو ال first type اللي حنحكي عنه، وهو زي ما حنشوف هلا هو ال simplest خلينا نقول type من ال pharmacoeconomic evaluations. هلا ال cost minimization measures and compares input cost direct and indirect. طيب يعني قد يبدو انه احنا لما نحكي عن هذا ال definition او هذا ال process لإله، احنا قلنا ال pharmacoeconomic evaluations، ال full pharmacoeconomic evaluations identify, measure and compare costs and consequences. هلا ال cost minimization analysis فعليا اللي بصير فيه انه احنا ال comparison بنعمل طبعا identify, measure and compare only costs، تمام؟ يعني بس لكن ما بنحكي عنه انه هو partial او بنحكي عنه economic analysis زي ما شفنا قبل شوي، لا هو full pharmacoeconomic evaluation، لانه احنا ما بنعمل cost minimization analysis الا under the assumption that the outcomes are equivalent. يعني إذا في عنا إحنا assumption valid بناء على evidence إنه ال outcomes ال consequences are equivalent، بضل علي أنا إيش أقارن ال cost، فبعمل أنا cost minimization analysis. يعني we did not ignore، تمام، اللي خلينا نقول دكتورة راح صوت. عارف يا جماعة من امتى راح الصوت راح من عندكم؟ راح آخر شيء، يعني آخر دقيقتين. آخر دقيقتين. طيب ال cost minimization analysis. نرجع نعيد من عند ال cost minimization analysis. زي ما قلت لكم بالنسبة لل cost minimization analysis، in cost minimization analysis we measure and compare only input cost, ال input cost, direct and indirect, but we do not ignore the outcomes because we cannot do cost minimization analysis unless outcomes are assumed to be equivalent. يعني إحنا ما بنقدر نعمل cost minimization analysis اللي فعليا إحنا فيه identify, measure and compare only cost إلا under the assumption ويكون valid assumption إنه ال outcomes are equivalent. كيف يعني ال outcomes are equivalent؟ يعني consequences are equivalent. هلا ال logic شو بقول؟ إذا ال outcomes are equivalent معناته إيش أنا بضل علي؟ أقارن ال cost، وفعليا أنا راح أختار، راح يكون ال decision يعني لمين؟ لل alternative اللي خلينا نقول ال cheaper، تمام، اللي ال cost له أقل. فالفكرة إنه ال cost minimization analysis هو full pharmacoeconomic evaluation، full economic evaluation. ليه؟ لأنه إحنا زي ما حكيت لكم we do not ignore outcomes، تمام، لكن إحنا إيش؟ we assumes إنه ال outcomes are equivalent. We assumes outcomes to be equivalent لهدول ال alternatives اللي أنا عم بقارنهم، وبالتالي أنا بس يعني فعليا المفروض إني بس أقارن ال cost بهاي الحالة. فلازم يكون في عندي assumption valid إنه the outcomes are equivalent لهدول ال alternatives اللي under comparison، حتى يكون هذا valid cost minimization analysis وهو full economic أو pharmacoeconomic evaluation. فيعني ممكن يبين إنه ال cost minimization analysis أنا only compare خلينا نقول cost، يبين إنه partial economic evaluation، لكن هو مش صحيح، هو مش partial economic analysis، هو full pharmacoeconomic evaluation، لأنه بيفرق عن ال partial economic analysis إنه ال partial economic analysis أنا يعني we خلينا نقول do not assume anything about outcomes، إحنا ما يعني ما بيكون في أي assumption about outcomes. لكن بال cost minimization analysis واللي هو يعتبر full economic evaluation، يعني بيحقق الشرطين، we assume إنه ال outcomes to be equivalent. ف if I can assume that outcomes are equivalent, then I can do cost minimization analysis in which we only measure and compare input cost. ف types طبعا بناء على ذلك types of interventions that can be evaluated with this method are limited. ليه؟ لأن ال assumption هذا يعني أكيد ال cases اللي بينطبق عليها هذا ال assumptions إنه ال outcomes are equivalent identical، تمام؟ تمام، هم إيش؟ أكيد في عنا limited خلينا نقول cases اللي أنا بقدر يكون هذا ال assumption valid، لأنه بدون هذا ال assumption ما بكون عندي هذا اسمه أصلا cost minimization analysis واللي هو full pharmacoeconomic evaluation. بدون هذا ال assumption هو الأساس، بدونه بكون هذا إيش؟ إذا ما كان عندي هذا ال assumption بكون هو إيش؟ Partial analysis، هو بكون يعني partial cost analysis، cost analysis أو partial analysis. فال assumption هو الأساس. In fact, the strength of each cost minimization analysis lies in the acceptability by the readers or evaluators that outcomes are indeed equivalent. يعني أنا لما أقول ك design أنا عم بعمل cost minimization analysis هو full economic evaluation، ما بقول عنه إنه هو خلينا نقول weak design أو weak economic evaluation، لا، أنا بحكي عنه هو simple، هو ال simplest، تمام؟ لأنه ما بدي يعني بده شغل أقل من غيره، لكنه هو إيش؟ ما بقول عنه إنه the weakest أو إنه هو أقل يعني design ضعيف، لا، هو عادي، هو pharmacoeconomic evaluation، لكن هو simplest لأنه أنا I only compare إيش؟ Cost، لكن إيش؟ Under the assumption that outcomes are equivalent. هلا قديش هذا ال assumption valid؟ قديش هذا ال assumption قوي؟ بكون عندي أنا ال cost minimization analysis valid وقوي. زي ما قلنا، زي ما مكتوب، ال strength بال cost minimization analysis depends on the strength أو acceptability of the assumption that outcomes are indeed equivalent. ال assumption هو الأساس، هو اللي بقوي الدراسة أو بضعفها. إذا كان هو acceptable وقوي بتكون دراسة acceptable وقوية، لكن إذا كان إنه لا، على أي أساس أنت عم تحكي إنه ال outcomes are equivalent، بكون هذا لا، خلينا نقول not acceptable ال cost minimization analysis. حكينا هم limited cases، examples على ال cases اللي ممكن أنا أعمل فيها cost minimization analysis، واللي هي فعليا ممكن إنه I can assume that outcomes are equivalent لما نقول comparison of generic equivalents of the same drug entity. احنا بنعرف أول إشي أي medications بكون في عنا إحنا إيش؟ ال ال brand، تمام؟ بعدين بعد ال patent period ما يصير لها expired، يعني بصير في عنا generic medications. ال generic medications هدول بكونوا نوعا ما cheaper، أرخص، لأنهم ما فيهم ال clinical وال lab والأشياء، كل ال clinical وال lab studies وال pre-clinical studies for approval، لكن لازم يصير في لهم approval من ال FDA انهم meet the standards بحيث انهم equivalent لل brand، لل original brand. يعني فعليا هدول ال generic medications اصلا ما بيكونوا بال market الا بعد ما يكونوا approved من ال FDA انهم ايش؟ Equivalent لل original brand. فهم فعليا equivalent، بالتالي I can make the assumption that generic equivalents اللي لهم نفس اللي خلينا نقول drug entity و usually يعني بنفس ال strength ونفس ال dosage form انهم equivalent، هم نفس المادة، يعني نفس ال medication، تمام؟ لكن اللي بيختلف اللي هي ال drug companies. فهدول ال generic medications إذا أنا بدي أقارنهم، أنا بنفع إني أعمل cost minimization analysis، لأنه ال assumption إنه outcomes are equivalent is valid بهاي الحالة. Another case ال assumption is valid فيها هو إنه مثلا intravenous versus intramuscular dosage forms of the same drug، نفس ال medication أعطيه IV ولا IM، ال outcomes are equivalent إذا أنا أعطيتهم بال strengths الملائمة لل IM ولا ال IV، فال outcomes are equivalent لأن عم بحكي فعليا نفس الدواء، لكن إيش غيرت أنا؟ ال route of administration. فساعتها أنا sorry، هون كمان ال dosage forms كمان بالإضافة لل route تغيروا، لكن أنا ال outcomes I can assume إنهم equivalent بهاي الحالة. فأنا بقدر إني أقارن، أعمل ال cost minimization analysis بحيث إن ال comparison تكون بس لل input cost with the assumption that outcomes are equivalent. لاحظوا كيف ال cases لحد الآن عم بحكي عن نفس الدواء، نفس الدواء أنا عم بحكي، لكن إيش؟ different dosage form، different routes of administration، generic، بس إنه ال drug company هي اللي بتفرق. Measuring the cost of receiving the same medication in different settings. هالمرة نفس ال medication بنفس ال dosage form بنفس ال route، لكن إيش؟ حتى ممكن نفس ال drug company، لكن in different settings. لما نقول receiving IV antibiotics in a hospital versus receiving the same antibiotic at the same doses at home via a home healthcare services. يعني نفس ال medication هو هو، لكن هل أعطيه بال hospital يروح ياخذ ال IV بال hospital، او انه باستخدام ال home healthcare services انه يروح عندنا ناس professionals ويعطوا اياه بال home. هلا ال outcomes I can assume انها ايش؟ equivalent. اذا بضل علي انا اقارن ايش؟ ال cost. زي ما انتم شايفين should be very careful بال assumption انه ال outcomes are equivalent، لانه ال strength بلا ال cost minimization analysis lies وين؟ انه بال acceptability لل assumption. فال cases اللي او ال comparisons اللي انا بقدر اعمل فيها cost minimization analysis واقول انه ال outcomes are equivalent هي limited. عشان هيك احنا ما بنشوف كتير cost minimization analysis بال literature. Example، لما نيجي نحكي على الانسولين، طبعا هون نفس المادة الانسولين، نفس ال medication، لكن اني اعطيه بالطريقة التقليدية اللي هي ال syringe and vial، ولا اني اعطيه بال pen، insulin pens. فهو نفس ال medications، لكن يعني زي ما انتم شايفين اما نعطيه بطريقة ال syringe or vial او باستخدام اللي هو ال pens. في هاي الحالة I can assume انه ال outcomes are equivalent، وانا بضل علي اني اعمل cost minimization analysis بحيث اني اقارن ال cost. ف publications that use cost minimization analysis are less common than other types of pharmacoeconomic studies. وحكينا إنه the first reason لهذا الشيء، حكينا إنه أصلا limited cases اللي أنا بقدر أو limited comparisons اللي أنا بقدر إنه to assume that I can assume إنه ال outcomes are equivalent. حكينا أول سبب. هلا another reason لهدول small number of publications اللي فيها cost minimization analysis، إنه يعني أنت لما تحكي إنه مثلا إحنا بنستثني يعني ال cases لما نقول في new medication عم بنزل على ال market، في عنا already existing medications، شو هال motive إني أنا أعمل الدراسة لحتى إني بس أقول إنه ترى ال outcomes are equivalent، لكن أنا بدي أعمل cost minimization analysis؟ فإحنا بنحكي في عنا إنه يعني resistance to publish studies that only claim that a new intervention or medication is no better than existing option من حيث ال outcome، وأروح أنا أعملها cost minimization analysis. فعليا أنا دائما بكون ال claim لأغلب هاي الدراسات إنه في عندي difference بال outcome وفي عندي difference بال cost، وأنا بدي أعمل cost effectiveness مثلا أو cost utility analysis، وأشوف إنه هل إنه هذا ال added، خلينا نقول ال added benefits is worthy مقارنة بال added cost. فهذا another reason إنه ما في عندي motive لل research، إنه لما يكون في عندي، خاصة لما يكون في عندي new medication، إنه just claim that إنه هو this medication is no better than already existing medication. هلا فعليا لما اقول انه ما في عندي او انه small number of publications على cost minimization analysis، هذا مش معناته انه فعليا هو ما بينعمل كتير. هو فعليا ممكن انه بينعمل frequently، لكن not intended for publications. يعني ممكن يكون for يعني بنسميها احنا in house by the institution، تعمل ال hospital تقارن two treatment، ويكون و assume طبعا انه ال hospital تكون ال assumption انه ال outcomes are equivalent، بس هي بدها تشوف مين اللي ال cost إلها اقل، تمام؟ وبالتالي هذا اسمه cost minimization analysis. هي هدفها مش ال publication، لكن هدفها ان هي مين هو ال medication اللي تجيب له على ال formulary، تمام؟ ممكن ال insurance company تمام، تشوف انه مين هي ال medications اللي تعطيها بال insurance plan، تعمل cost minimization ل medications ال outcomes الها can be assumed to be equivalent. تعمل بس عشان ايش يكون هدفها؟ تشوف مين هو ال medication اللي ال cost له اقل على ال insurance company وتختاره هو اللي تغطيه بال insurance plan. ف again ممكن تكون ال analysis او ال evaluations، ال cost minimization analysis اللي عم بينعملوا هم ايش؟ Are not intended for publication، لكنهم مهمين for taking decisions، طبعا على مستوى ال institution، عشان بنسميهم in-house analysis، تمام، to take a decision regarding خلينا نقول medications، ال outcomes are assumed to be equivalent، لكن ال institution بدها تختار ال medication او ال alternatives اللي associated with lower cost. بهاي الحالة هو cost minimization analysis، بما انه ال outcomes are assumed to be equivalent معناته هذا ايش؟ Cost minimization analysis. لكن اذا ما في عندي assumption على ال outcome، هذا ايش؟ Cost analysis او partial economic analysis. إذا في أي سؤال please ask at any time. فزي ما قلنا يعني السمري إنه ال cost minimization analysis هو simplest type، ما قلنا عنه ال weakest، هو simplest type. Weakness وال strength لإله lies وين؟ In the acceptability or the strength of the assumption that outcomes are indeed equivalent. صحيح بال cost minimization بس بنقارن ال cost، لكن ايش we assume؟ We assume انه ال outcomes، we assume outcomes to be equivalent. ففي اي سؤال على ال cost minimization analysis؟ واضحة الامور؟ طيب قبل ما ابلش بال cost effectiveness analysis، وين سميرة معنا؟ سميرة كان لك اسئلة بالمحاضرة السابقة، موجودة سميرة؟ طيب في حدا رافع ايده؟ معلش اللي رافع ايده يحكي لانه انا مش شايفة الاسماء كلها. يا دكتورة يعطيك العافية. الله يعافيك. دكتورة، Teams قبل شوي طلعني من المحاضرة فرديت رجعت لها، فما بعرف شو المشكلة يعني. وانا نفس الشيء والله، صار معي نفس الشيء يعني، بس انه ان شاء الله ال record موجود، يعني ممكن يكون ال record على جزئين I think، بس انه يعني التسجيل موجود فما في مشكلة يعني. دكتورة. العفو. المهم انه اللي عنده اي سؤال على ال material يعني قبل ما انتقل لل topic الجديد اللي هو ال cost effectiveness analysis، حد عنده اي سؤال؟ طيب إذا ما عندكم أي سؤال خلينا نبلش بال cost effectiveness analysis، بس هيك نعطي introduction على ال cost effectiveness analysis. هلا ال cost effectiveness analysis هو ال second type of full pharmacoeconomic أو economic evaluations اللي رح نحكي عنه. ال cost effectiveness analysis هو خلينا نقول ال most common type of pharmacoeconomic evaluations in the literature. هلا ك cost effectiveness analysis is used when treatment alternatives are not therapeutically equivalent. يعني أنا I cannot assume that outcomes are equivalent، معناته I cannot do فعليا إيش؟ ال cost minimization analysis، لأنه I cannot do the assumption that outcomes are equivalent. ففي حال إنه ال outcomes are not therapeutically equivalent ف and outcomes cannot be expressed in monetary units، ساعتها إنه إما أنا راح أعمل cost effectiveness analysis أو cost utility analysis زي ما حنشوف later on. هلا بالنسبة لنقول إنه outcomes cannot be expressed in monetary unit، لأنه إذا كانت ال outcomes الأفضل إنها to be expressed in monetary unit ساعتها فال type الأنسب راح يكون ال cost benefit analysis، حنحكي عنه برضه later on. لكن إجمالا اللي بدنا نعرفه هلا على ال cost effectiveness analysis إنه outcomes are not therapeutically equivalent or we cannot assume that outcomes are therapeutically equivalent. فبهاي الحالة إحنا هو full pharma بنحكي عن full pharmacoeconomic evaluation in which we will identify, measure and compare both cost and consequences for at least two alternatives. هلا ال cost and consequences for at least two alternatives. ال cost بطبيعتها ايش؟ Monetary. هي ال cost يعني ال natural unit لها ايش هي؟ ال monetary unit. يعني ال currency معينة، بنحكي عن dollars، بنحكي عن JDs، whatever. هلا ال outcomes بال cost effectiveness analysis ايش ال unit لإلها؟ اللي هي خلينا نقول clinical units. ف outcomes are measured and expressed in terms of obtaining a specific therapeutic objectives ب clinical unit. مثلا زي ايش؟ زي مثلا ال cases cured، تمام، ال cure from a disease، lives saved، عم نحكي على survival، prevention of mortality، millimeter of mercury drop in blood pressure، هذا clinical unit. احنا عم نحكي in term of therapeutic objectives. انا ليش بعطي ال antihypertensive medication؟ عشان اعمل control لل blood pressure واعمل drop بال blood pressure. انا ليش بعطي anti hyperlipidemic medications؟ يعني اللي هي عشان تخفض اللي هي ال lipids، اللي هي ال LDL، تخفض الكوليسترول، تمام. فال outcomes بال cost effectiveness analysis measured in terms of obtaining a specific therapeutic objective، يعني انه حسب شو هو الهدف من ال treatment. معناته احنا بنختار ال unit اللي most او ال outcomes اللي most خلينا نقول relevant ل بال clinical practice، وبتكون هي in clinical units. فال cost effectiveness analysis allows researchers to summarize the health benefits and resources used، ال cost and ال benefits اللي هي consequences أو ال outcomes by two or more competing programs so that policymakers can choose among them. Again نرجع نقول شو هو ال purpose اللي احنا حاطينه عشان نوصل له من خلال pharmacoeconomic evaluation، انه احنا نحسب ال difference in cost ونحسب ال difference in outcomes، تمام، ونشوف هل انه ال خلينا نقول ال difference in outcomes outweigh ال difference in cost، يعني هل هو worthy ولا لا. فهذا هو الهدف من ال cost effectiveness analysis. كما قلنا ال cost، في عنا ال cost and consequences for at least two alternatives. ال cost اللي هي in dollars أو JDs، تمام، monetary unit، لكن ال outcomes in natural health units أو clinical unit أو effectiveness unit، فعليا in term of obtaining اللي هي ال unit لل therapeutic objectives من هاي ال treatment. فإذا كان therapeutic objective هو cure، رح يكون إيش ال unit لل effectiveness؟ Cures. إذا كان اللي هو survival رح تكون life saves. إذا كان drop in blood pressure، blood pressure reductions. إذا كان drop in cholesterol level بنقول عن drop in A1C تراكمي. إذا كان بنحكي عن lipid، خلينا نقول عم نحكي عن decreasing ال LDL، وبالتالي بده يكون إيش ال unit اللي هي decrease in LDL. فهو فعليا the most common type of pharmacoeconomic evaluations found in the literature, in pharmacy literature. ال advantage لإله إنه أول شيء ما في هذا ال assumption اللي عم بيعملنا restriction إنه outcomes are equivalent. لما يكون أنا I'm not sure إنه outcomes are equivalent، معناته أنا can do cost effectiveness analysis, but I cannot do هذاك simplest form اللي هو أو simplest type اللي هو حكينا عنه ال cost minimization analysis. هلا ال advantage الثاني والمهمة إنه هلا ال clinical units أو ال health units، تمام، لل outcomes اللي إحنا عم نقارنها، تمام، هي common outcomes that are routinely measured in clinical trials، وبالتالي familiar لل practitioners و relevant لل practitioners و relevant لل decision makers، تمام، in healthcare practice. في ال practice ال data available. أنا لو بدي أشوف أقارن ال outcomes ل two alternatives، في كثير عنا publications على effectiveness analysis بتقارن لنا فقط ال outcomes بال clinical trials، بال observational cohort studies، كلياتهم هدول اغلبهم بقارنونا ال outcomes in terms of clinical unit او in terms of therapeutic objectives. وهاي ال outcomes او ال effectiveness outcomes هي familiar لل clinical providers، وبالتالي بيسوى انهم يقيسوها وانهم يشوفوا ال difference فيها ويقارنوها مع ال difference in cost. فهي routinely measured in clinical trials or in clinical studies بشكل عام، وهي أصلا familiar and relevant لل healthcare professionals. In general, the cost effectiveness analysis is not intended or designed to cut costs, but how to use healthcare resources better. لو كان الهدف من cost effectiveness analysis اللي هو to cut cost، إنه إحنا نقلل ال cost، كان إحنا بس بنقارن ال cost وما بنطلع على ال outcomes أو على ال effectiveness، كان خلص إحنا بناخد الأرخص أو ال cheaper. لكن ال case مش هيك، إحنا ما بكون عندي أنا هذا cost effectiveness analysis إلا إذا قارنت ال outcomes وقارنت ال cost. فأنا أكيد أنا ممكن آخذ، يعني بمعنى ممكن يكون أنا decision in favor of the more expensive treatment، تمام، لكن بشرط إنه يكون هي إيش عم تعطينا reasonably higher effectiveness. فإنه أنا ممكن آخذ الشيء الأغلى لكن إنه يكون بيعطيني إيش reasonable، خلينا نقول difference in effectiveness. خلينا نوقف هنا بال cost effectiveness analysis أو نختم بهذا ال example. يعني إحنا فعليا ال case اللي إحنا بنحتاج فيها ال cost effectiveness analysis عم نحكي عن treatment A و treatment B. Treatment A ال cost لها 180,000 و treatment B هي 100,000، so treatment A is more expensive. لما نيجي اللي مشوا على treatment A، تمام، صار يعني في عنا 25 strokes، treatment B 50 strokes. واضح إنه treatment A كانت more effective لأنه عدد ال strokes كان أقل، وبالتالي لما نيجي نقول إنه قديش بنحكي نقارنهم بنقول إنه treatment A is more effective، تمام، لكنها بنفس الوقت كانت more expensive. السؤال which drug is preferred؟ الجواب من خلال ال full pharmacoeconomic evaluation اللي بيقارن ال cost and consequences وبساعدنا على إننا ناخد ال decision، هل إنه ال difference بال cost أو ال difference بال effectiveness outweigh ال difference بال cost ولا لا. طيب، الله يعطيكم العافية، وإن شاء الله بنكمل بال cost effectiveness analysis يوم الاثنين. خلينا ننهي التسجيل.